hei whakakapi i ngā pūrongo mō te kaupapa Mokoia Te Ao, ko Kātarina Haerewa tētahi o te 17 o te whānau o Kauae Tangohia i whai i tōna moko kauae i tērā tau. Heoi, hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean, ehara i te mea ko te kauae anake i mokoia, engari i tāngia hoki te moko hōtiki kura ki tōna rae, hei tohu i tāna noho puhi kiritapu I te whakapuaretanga mai o te whare nui o Ngā Tūmanako i te marae o Hoani Waititi i te tau 1980. Haea te kiri kauae, te kiri rae anō hoki. He taonga tino ataahua tēnei. Ā, ini whakaaro au, i whakaaro au ki tōku kuia, a Tōpiora, ki ōku tīpuna katoa. Ko Katarina Haerewa tētahi o te 17 i ūhia ki tana moko kauae, i te mokopapa wānanga ki Kauae Tangohia Marae i te marama kua hori. Hei tāna, i whai ia i ngā tapuae o tōna kuia. I tiro atu au ki, ki tōku kuia, a Topiora, ā, tērā, tērā whakaahua, ā, e whakaatu ana, ā, he rangatahi tonu ia i te wā i, i whiwhi tōna moko. Nō reira, i whakaaro au mai tērā wā, ā, kei te pai mōku. Tū ki te rā! Tū! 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 Tū e tū! Tū e tū! Koia tonu te puhi i whakatuwhera i te wharenui o Ngā Tūmanako ki Hoani Waititi Marae i te tau 80. Ā, ko au te puhi e whakatuwhera ana te, ngā tatau o, ā, te whare a Ngā Tūmanako, ā, te marae o Hoani Waititi. Ā, nō reira, ā, ko tēnei hōtiki kura, te, te hōtiki kura e tohu ana tērā. He huarahi kūaroa nei e tāria ana. I te wā i tīmata ngā wānanga i konei, ā, i whakaaro au i tērā wā, āe, kei te pirangi au ki te mahi tēnei mahi, engari, ā, i waiho mō tērā wā, ā, kia, ā, kia, kia tau, ā, taku wairua, kia tau taku hinengaro. He wahine i ākona i te marae, tū ana ki te ao, tau ana, engari he kuru tongarerewa tē taea te ūkui. Te Okiwa McLean, Te Karere.